Vakasaqaqara o Jope ena maliwa ni nona vutugu, na mosi kei na tagi. Lako ki na vualiku me via rogoca na domo ni Kalou, se raici koya e kea, qai sega ni raici koya rawa. He goes to the south, he cannot see God, nor hear God. It seems that God is silent. Suffering in God's silence. Na gauna eda vakila kina ni vaka e galu na Kalou ni da mosi tu. Where is God when I suffer? Where is God when I'm in pain? Where is God when I'm confused? Na ka e lako curuma o Jope, turaga na marama, eda dau lako curuma kece, vaka eda dau vakila ni sa yawaki keda na Kalou. Gauna mosimosi dredre a lako curuma o Jope. Friends, God was silent. But I want to say this, God's silence is not God's absence. Ni galu na Kalou, e sega ni kena ibalebale ni sa yali o koya. 'Cause that's the truth. Hebrews 13:5, "I will not leave you nor forsake you." Au na sega ni laivi iko se biuti iko. Kena ibalebale, na Kalou sa yalataka tu o koya ni na tiko vata kei keda ena veigauna kece ga, vinaka se ca. Gauna ni butobuto, na gauna ni rarama. Na gauna vakila kina na vakacegu, na gauna ni veilecayaki. Let me submit the truth to you. God's silence is not God's absence. Do you realize when you sit an exam and everything is silent? You don't hear the voice of the teacher anymore. Why? 'Cause you're having a test. Vei ira na gone era lako curuma tiko na nodra exam, form 6 beka, form 7. During your time when you are being tested, the teacher is silent. You read a question and you wish the teacher was right there to tell you the answer, but the teacher is silent. Why? You are tested. Na so na gauna, turaga na marama, ni gauna e vakatovolei keda kina na Kalou, qo na gauna e dau galu kina na Kalou. Ia na galu ni Kalou, sega ni kena ibalebale ni sa yali o koya. He's always there watching over you, but he's quiet because you are going through a test. Baleta na gauna ni vagagalu ya, na gauna ni nona veivakatovolei na Kalou. Faith that is not tested is faith that cannot be trusted. Na vakabauta e sega ni vakatovolei, ya na vakabauta ena sega ni rawa ni nuitaka na Kalou. Na tevoro e dau veitemaki, ia na Kalou e dau veivakatovolei. Ia ni veivakatovolei na Kalou ena nomu bula, na noqu bula, baleta e via laveti iko cake o koya kei na dua tale na ivakatagedegede e vinakati me laurai mai na koula koya e tiko qori na nomu bula, sa bera tiko ni laurai. God wants to take you the refining fire. Because the process will bring about the what? The product. Ka kaya kina o koya na Job 23, "I turned to the north, I could not find him. I went to the south, I cannot hear him. I go to the east and the west. Where are you, God?" But he knows the way I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. When you feel God is silent, look up and say, "Thank you for the test. And thank you for taking me through." Keimami curu. keimami.